ס'האלט מען דף פ ג עמוד ב', אינגאנצן אונטן, ר' שמעון אומר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsors ר' שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, ר' אלעזר מיילעך זילבער לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת ר' צבי לכבוד זיין זון'ס בר מצוה, ס'איז בערך א דריטל אראפ די עמוד, ר' שמעון אומר. איז געשטאנען אין די משנה, רבי שמעון אומר, בין ממקרא שהזבח כשר וכו', די גמרא גייט ברענגען א ברייתא וואס גייט מפרש זיין רבי שמעון'ס מקור צו די הלכה וואס ער האט געזאגט. so אונז האבן געלערנט צוויי שיטות ביז אהער, רבי גמליאל און רבי יהושע. רבי יהושע האלט, אם עלו לא ירדו, ביי זאכן וואס זענען ארויף אויף די מזבח, נישט qualified for whatever reason, טאמער ס'דארף אראפגיין אדער נישט. רבי יהושע האלט, אלעס וואס גייט אריין אין פייער אריין, די פלאץ איז אין די פייער, דאס איז אם עלו לא ירדו. רבי גמליאל האלט, anything וואס ארויף אויף די מזבח אפילו נישט אויפן פייער, לאמיר זאגן די בלוט וואס גייט נישט אין די פייער, די נסכים גייט נישט אין די פייער איז אויך אם עלו לא ירדו. יעצט גייט מען זען שיטת רבי שמעון אז א דבר הטפל צו א main קרבן איז אויך נישט דא דער כלל פון אם עלו לא ירדו, ממילא די נסכים וואס קומען מיט א קרבן, ס'איז א טפל צו די קרבן, איז נישט דא דער כלל. so תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, די פסוק לערנט אונז אז מזבח איז מקדש זאכן וואס גייען ארויף, נוצט די קרבן, נוצט די פסוק וועלכע קרבן? עולה. די פסוק זאגט זאת תורת העולה היא העולה על מוקדה על המזבח, עולה, לערן איך ארויס, מה עולה הבא בגלל עצמה, ס'איז די main קרבן, די actual קרבן, אויב ס'איז ארויף אויף די מזבח גייט עס נישט אראפגיין, אף כל הבאין בגלל עצמן, קדשים וואס קומען פאר זיך אליינס, they're the main thing, זיי גייען נישט אראפ. וואס גיי איך ממעט זיין? יצאו נסכים הבאין בגלל זבח, זיי קומען אלס א טפל צו די actual קרבן, ממילא די נסכים זענען פסול געווארן, זענען ארויף אויפן מזבח, קען מען עס יא אראפנעמען, די כלל איז נישט געזאגט געווארן ביי א טפל. עס גייט די גמרא ברענגען א ברייתא מיט נאך שיטות similar צו די משנה. ס'איז דא actually דא א נוסח אין די שיטה מקובצת וואס זאגט דא תניא, officially ס'איז נאך א ברייתא. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי הגלילי אומר, מתוך שנאמר שטייט אין פסוק אין די תורה, כל הנוגע במזבח יקדש anything וואס touch ט די מזבח ווערט הייליג. שומע אני וואלט איך געהערט literally יעדע זאך. בין ראוי סיי א זאך וואס באלאנגט אויף די מזבח און בין שאינו ראוי סיי א זאך וואס באלאנגט נישט אויף די מזבח, ס'איז ארויף אויף די מזבח גייט עס נישט אראפ. תלמוד לומר שטייט אין פסוק וזה אשר תעשה על המזבח כבשים בני שנה שניים ליום תמיד. פון דעם וואס עס שטייט נאנט די צוויי פסוקים לערן איך ארויס דווקא זאכן וואס זענען similar צו כבשים. מה כבשים ראויין, שעפעלעך גייען אויף די מזבח, אף כל, אזוי אויך דווקא אזעלכע זאכן וואס איז ראוי פאר די מזבח, דאס איז געזאגט געווארן אז טאמער ס'גייט ארויף, אפילו ס'איז פסול געווארן, גייט עס נישט אראפגיין. מה שאין כן זאכן וואס זענען קיינמאל נישט געווען ראוי פאר די מזבח, גייט די מקדש די מזבח נישט מקדש זיין, און ממילא אויב ס'איז ארויפגעגאנגען, if it's not qualified, גייט עס אראפגיין. רבי עקיבא אומר, similar, עולה, שטייט די ווארט עולה, מה עולה ראויה, א עולה איז ראוי פאר די מזבח, אף כל ראויה, דווקא זאכן וואס זענען ראוי פאר די מזבח, אבער זאכן וואס זענען נישט ראוי פאר די מזבח, אויב ס'איז ארויפגעגאנגען, קען מען עס יא אראפנעמען. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס איז א חילוק צווישן די שיטות רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא? ביידע זאגן ס'דארף זיין ראוי פאר די מזבח, זיי האבן אנדערע לימודים, איינער לערנט ארויס פון כבשים איינער לערנט עס ארויס פון עולה, אבער להלכה למעשה ווי גייט אויסקומען א חילוק צווישן די צוויי שיטות? אמר רב אדא בר אהבה, עולת העוף פסולה איכא בינייהו, א קרבן עולה פון א פייגל וואס איז געווארן פסול דא וועט זיין די חילוק. so מר מייתי לה מעולה, רבי עקיבא לערנט ארויס די guidelines פון א זאך וואס איז ראוי פון פאר די מזבח פון די ווארט עולה און ממילא אפילו א עולת העוף ווערט אויך אזוי הייליג ס'איז א עולה, אויב ס'איז ארויפגעגאנגען גייט עס נישט אראפגיין. און מר מייתי לה מכבשים, די אנדערע תנא רבי יוסי הגלילי לערנט עס ארויס פון די ווארט כבשים, דווקא א קרבן פון א בהמה וואס איז געווארן פסול אם עלה לא ירד, מה שאין כן די עולת העוף וואס איז נישט קיין בהמה ס'איז נישט similar צו כבשים, ס'איז ארויפגעגאנגען נישט ריכטיגעהייט ווייל ס'איז פסול דארף עס אראפגיין. זאגט די גמרא לויט רבי יוסי הגלילי, למאן דאמר דמייתי לה מכבשים, לויט די שיטה וואס לערנט עס ארויס פון די ווארט כבשים, הא כתיב עולה, למעשה שטייט עולה, לכאורה איז משמע אפילו א פייגל, זאגט די גמרא אי כתיב כבשים ולא כתיב עולה, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען כבשים און נישט עולה, והוה אמינא וואלט איך געמיינט, אפילו מחיים, אפילו א לעבעדיגע בהמה, ס'איז ארויפגעגאנגען אויף די מזבח, it walked up the ramp, it's over, קען עס נישט אראפגיין. מ'וועט זען באלד אין די משנה דף פ"ד עמוד א', א שיטה וואס זאגט אז די אימורים פון א בהמה פון א בעל מום, פון certain בעלי מומין, ס'גייט ארויף אויף די מזבח קען עס נישט אראפגיין. so אויב אזוי וואלט איך געקענט מיינען אפילו אזא בהמה איז ארויפגעגאנגען לעבעדיגערהייט, שעכט עס אויף די מזבח, לאז עס נישט אראפגיין. אויף דעם כתב רחמנא, עולה שרייבט די תורה די ווארט עולה ס'איז מרמז אויף א מזבח איז מקדש קרבנות פסולים נאר אויב ס'איז ארויפגעגאנגען נאכדעם וואס מ'האט עס שוין געשאכטן, it's qualified ארויפצוגיין certified legally אויף די מזבח דורך שעכטן, מה שאין כן א לעבעדיגע בהמה נישט. יעצט רבי עקיבא, למאן דמייתי לה מעולה, לויטן תנא וואס לערנט ארויס פון די ווארט עולה, הא כתיב כבשים ס'משמע נאר בהמות. זאגט די גמרא אי כתיב עולה ולא כתיב כבשים, הוה אמינא וואלט איך געמיינט אפילו מנחה אפילו א קרבן מנחה, כתב רחמנא אפילו פון מעהל, כתב רחמנא כבשים, ניין, it's gotta be with a pumping heartbeat, די מזבח איז מקדש נאר קרבנות בעלי חיים, בהמות ועופות, in other words, ווי גייסטו רוקן די guideline, די cut off, איז עס פייגלעך אדער איז עס נאך פייגלעך, so איך זאג דיך די ווארט כבשים צו זאגן ניין, it's gotta have a heartbeat, ממילא א פייגל וועט qualify ען אבער מעהל נישט. זאגט די גמרא מאי איכא בין הני תנאי להני תנאי דמתניתין, ווי קומט אויס א חילוק צווישן די תנאים פון די ברייתא, רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא, און די תנאים פון אונזער משנה, רבי גמליאל און רבי יהושע וואס האבן געברענגט אנדערע מקורות צו לגבי די דין טאמער די מזבח איז מקדש הראוי לה אדער נישט. אמר רב פפא, זאגט רב פפא קמצים שקידשו בכלי איכא בינייהו, ס'וועט זיין א חילוק, דאס ווייסט מען ביי א קרבן מנחה דארף מען מאכן קמיצה, אויב ס'איז געווארן הייליג אין א כלי שרת, מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת נאך די קמיצה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און לאמיר זאגן נאכדעם האט עס א כהן וואס איז טמא האט עס געטאטשט. so לתנאי דידן לויט אונזערע תנאים פון די משנה, איינמאל ס'איז ארויף אויף די מזבח לא ירדו, ס'איז אריין אין הייליגע כלים, ס'איז qualified, it's over ס'קען נישט אראפגיין. לתנאי דמתניתא, לויט די תנאים פון די ברייתא, ירדו גייט עס יא אראפגיין, ווייל סיי רבי יוסי הגלילי וואס זאגט די כח הקידוש איז פון די מזבח איז פאר קרבנות פון א בהמה, סיי לויט רבי עקיבא וואס האלט אפילו קרבנות העוף, ביידע פון זיי גייען אבער זאגן א קרבן מנחה doesn't qualify, that's not in that category, און ממילא איז די מזבח נישט מקדש, און טאמער עס איז ארויפגעגאנגען גייט עס אראפגיין. so just. אנדערש אנדערש ווי די loans, די loans קען מען צוריק האבן. loans קען מען צוריק, און אולי ירדו. loans וואס disqualify ען, האבן דא multiple מענטשן אין די financial district וואס זיי sponsor ן כסדר די שיעור דא איז וויכטיג זיי צו געבן צייט צו קענען ארויסברענגען זייער הרגשים, יא loans קען זיין אפילו נאכדעם וואס מען האט שוין גע close ט די loan קען מען עס צוריק האבן. פאר דעם איז דא title insurance וואס זאל protect ן די זאכן זאלן נישט גיין. יא. יא, עס קומט אויס אונז האבן פינף שיטות. רבי יהושע האלט אלעס ווענדט זיך אין אישים. does it go on the fire? דעמאלסט איז געזאגט געווארן אם עלו לא ירדו. פון ווי לערן איך עס ארויס? מוקדו, די פלאם. די צווייטע שיטה איז רבן גמליאל, ער איז מזבח, anything וואס איז ראוי אויף די מזבח, לכאורה איז דאס די ברייטסטע שיטה, no matter what your job on די מזבח איז, דו האסט א דזשאב אויף די מזבח, ס'איז נישטא קיין שום מיעוט לכאורה everything is qualified. ר' שמעון בעצם האלט אזוי ווי רבן גמליאל, נאר ער לייגט צו אז ס'דארף זיין די main קרבן, נישט די טפל, די main חלק וואס גייט אויף די מזבח. די פערדע שיטה איז שיטת רבי יוסי הגלילי, דווקא בהמות מה שאין כן עופות און מנחות are not qualified, רבי עקיבא האלט אפילו עופות אבער נישט מנחות. so די גמרא האט שוין צוגעברענגט אלע פארשידענע דעות דא, ווען ס'גייט אריין די כלל אם עלו לא ירדו, גייט די גמרא ברענגען נאך אפאר חילוקים צווישן די, למעשה צווישן די שיטות. אמר ריש לקיש, מנחה א קרבן מנחה א נסכים, מנחת נסכים, הבאה בפני עצמה, וואס מ'האט געברענגט פאר זיך אליינס, נישט מיט א קרבן, אלס א stand alone קרבן. לדברי כולם, לויט אלע דעות, לא תרד, חוץ פון א אינטערעסאנטע זאך, מ'זאגט דא לדברי כולם, it doesn't mean everybody, מ'גייט זעהן אין די גמרא ס'גייט מיינען די רוב. אונז האבן דא פינף שיטות, at least דריי פון די פינף רופט עס שוין אן די גמרא לדברי כולן, so אזוי לויט יעדע איינער חוץ פון די וואס איך גיי דיך זאגן נאכדעם אז נישט, לא תרד גייט עס נישט אראפגיין. לדברי רבי יוסי הגלילי ורבי עקיבא, לויט רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא, פ ד עמוד א', תרד גייט עס יא אראפגיין. so רבי יוסי הגלילי זאגט די guidelines זענען, וואס ווערט געהייליגט טאמער ס'איז געווען א בהמה, anything חוץ פון א בהמה doesn't האט נישט די כלל. רבי עקיבא זאגט דווקא בעלי חיים און ער איז מרבה אפילו א עוף as well. אבער לויט ביידע, א קרבן מנחה doesn't qualify. מנחה, א מנחת נסכים, הבאה עם הזבח וואס קומט מיט א קרבן מיט א בהמה, לדברי רבן גמליאל ורבי יהושע לא תרד, לדברי כולן, לויט אלע אנדערע, דאס הייסט די אנדערע דריי, תרד גייט עס יא אראפגיין, ווייל רבן גמליאל און רבי יהושע האלטן אפילו א מנחת נסכים וואס קומט מיט א קרבן וואס איז פסול געווארן און also טאמער עס איז ארויפגעגאנגען קען מען עס נישט אראפנעמען ווייל ס'געווען ראוי פאר די מזבח, ס'געווען ראוי פאר די פלאם, ס'איז ארויפגעגאנגען it's finished. רבי שמעון האלט אז יעדע מנחה וואס קומט מיט די זבח וואס איז געווארן פסול, טאמער ס'איז ארויפגעגאנגען דארף עס אראפגיין, רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא האלטן אז אלע מנחות וואס זענען געווארן פסול און זענען ארויף אויפן מזבח דארף מען עס אראפנעמען פון דארטן. so even though ס'דא צוויי חלקים אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, היות דאס איז די שיטת הרוב, רופט עס אן די גמרא דברי כולן. נסכים הבאין בפני עצמן, נסכים פון וויין וואס קומען on their own, לדברי כולן האלט יעדע איינער חוץ פון די וואס מ'גייט יעצט אויסרעכענען, ירדו ס'זאל אראפגיין. לדברי ר' גמליאל ור' שמעון, לא ירדו האלטן זיי ס'גייט נישט אראפגיין. so ר' יוסי הגלילי און ר' עקיבא האלטן, די מזבח איז נישט מקדש נסכים וואס זענען פסול ווייל ס'איז נישט קיין קרבן בהמה אדער א קרבן פון בעלי חיים. רבי יהושע האלט אויך אזוי ווייל זיי זענען נישט ראוי פאר די מוקד ס'גייט נישט אויפן פלאם, לויט רבן גמליאל איז די מזבח יא מקדש ווייל זיי זענען ראוי צו ווערן געגאסן אויף דעם מזבח, רבי שמעון האלט אויך אזוי ווייל למעשה זיי קומען פאר זיך אליינס. I'm sorry, bear with me a second. יא. נסכים הבאין עם הזבח לדברי כולן ירדו לדברי גמליאל לא ירדו. so נסכים וואס קומען מיט א קרבן וואס זענען געווארן פסול, לויט יעדע איינער גייט עס אראפקומען. לדברי רבן גמליאל לחודיה, נאר לויט רבן גמליאל לא ירדו גייט עס נישט אראפגיין, דא איז רבי שמעון מודה צו די אנדערע תנאים אז זיי גייען אראפ, די נסכים וואס זענען פסול גייען אראפקומען ווייל זיי קומען בגלל הזבח וועגן די אנדערע קרבן ממילא אויב זענען זיי געווארן disqualified זאלן זיי יא אראפקומען. פרעגט די גמרא האסט מיר געמאכט דא beautiful חשבונות, פשיטא, אבער לכאורה למעשה די אלע דינים זענען לכאורה זייער פשוט, ס'איז קלארע דינים, דו האסט געמאכט א זייער קלארע סך הכל, אבער it should be basic by process of elimination, it should be very clear, און אז ס'איז זייער שיין, ס'איז מסודר, it's beautiful, די גמרא טוט נישט אזוי בדרך כלל מרבה צו זיין אזוי לאנג, און טאמער יא איז דא עפעס באהאלטן עפעס א חידוש, וואס איז די חידוש? וואס וויל די גמרא דא מרמז זיין? זאגט די גמרא, מנחה הבאה בפני עצמה איצטריכא ליה, ריש לקיש וויל אונז לאזן הערן די דין פון א מנחה, א קרבן מנחה וואס קומט אליינס, נישט אלס א טפל פאר א צווייטע קרבן. די עיקר חידוש פון זיינע ווערטער איז, we have the option צו ברענגען א קרבן מנחה אלס א נדבה, אלס א stand alone product. כדרבא דאמר רבא, רבא האט געזאגט א חידוש פון א דין אז מתנדב אדם מנחת נסכים בכל יום, אפילו אן א צווייטע קרבן, קענסט ברענגען א מנחת נסכים אלץ א נדבה פאר א stand alone קרבן, even though די תורה האט נישט געזאגט די דין הקטרה פון מקטיר זיין די גאנצע זאך אזוי ווי א קרבן עולה נאר ביי מנחת נסכים וואס קומט מיט א קרבן, לערנט ער מיך דא א חידוש ס'איז דא אזא סארט הלכה. so לאמיר דאס מסביר זיין ווייל אין פרשת ויקרא דארט שטייט די מנחת נדבות, און ס'שטייט דארטן פינף flavors פון מנחות, ס'דא די סולת, די basic one פון special מעהל, number two איז מרחשת, דאס איז אזוי ווי א donut, deep fried, ס'איז דא מנחת, דאס איז מנחת, דאס איז געווען מנחת מרחשת, נאכדעם איז דא מנחת מחבת, ס'איז געבאקן אויף א flat frying pan, fried אבער אויף א flat זאך, ס'איז זייער crispy, וואס? pancake, אבער שטארק שטארק געבאקן, ס'איז געבראטן, נאכדעם איז דא די מאפי תנור, ס'איז גע bake ט און אין דעם גייט זיין צוויי, ס'איז דא די חלות וואס זענען הויעכע ברויטן, אבער obviously נישט קיין חמץ, נאכדעם איז דא די רקיקן וואס זענען אזוי ווי crackers, אבער ס'איז נישט דא קיין ברירה צו ברענגען א מנחה וואס ווערט פארברענט כולו אויף דעם מזבח, כולל אינגאנצן האט מען נישט געהאט ביז יעצט אין ספר ויקרא, אין פרשת ויקרא מ'זאל קענען ברענגען אזא סארט זאך. ווייל אין פרשת שלח אין ספר במדבר דארט האט די תורה מחדש געווען אז א מענטש קען ברענגען א קרבן, דארף עס ברענגען מנחת נסכים אלס א טפל פאר די פאר די פאר די main קרבן, וואס דאס ווערט אינגאנצן פארברענט אויף די מזבח, מען זאגט עס ביים דאווענען ומנחתם ונסכיהם כמדובר, דאס ווערט אינגאנצן פארברענט. און כנראה אז פאר נדבה קען מען נאר ברענגען די פינף דערמאנטע וואס מען האט דערמאנט אין פרשת ויקרא, פאר נסכים ברענגט מען נאר מיט א צווייטע קרבן. קומט רבא און איז מחדש, דער מענטש האט א ברירה צו ברענגען א נדבה, א מנחת נסכים, אלס א stand alone product. זאגט ריש לקיש, דאס וויל איך דיר מחדש זיין פאר די גאנצע חשבון, ס'איז דא די ברירה, און ס'איז טאקע גערעכנט צווישן די זאכן וואס מ'האט אויסגערעכנט. פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיך אזא געדרייטע חשבון, דו רעכנסט אויף פינף נעמען, פינף זאכן וואס קומען ארויס די process of elimination צו זאגן, אה, זאלסט וויסן ס'איז דא א שיטה פון רבא, און מ'קען ברענגען די זאך אלס א stand alone program. פרעגט די גמרא ונשמעינן כדרבא, זאל ריש לקיש זאגן אזוי ווי רבא בפירוש מען קען ברענגען די קרבן אליינס, פארוואס גייסטו אזא געדרייטע חשבון און מען קען ארויסקוועטשן אז דאס וויל ער זאגן, זאג עס ארויס קלאר, ממילא זאגט די גמרא נע דאס איז נישט די חידוש פון ריש לקיש, there's gotta be something else, וואס יא? נסכים הבאים עם הזבח איצטריכא ליה, די נסכים וואס קומען מיט א קרבן, דא איז דא א חידוש אז דקא מקרב להו דקא מקריב להו למחר ליום האחרון, מען קען עס מקריב זיין די נסכים קענסטו ברענגען נישט נאר די טאג פון די actual קרבן, קענסט ברענגען די נעקסטע טאג, קענסט ברענגען 3 טעג שפעטער, 10 טעג שפעטער ווען דו ווילסט. so ריש לקיש וויל דיך זאגן, די נסכים אויב זענען זיי געווארן פסול, זענען זיי נאך אלץ considered אזוי ווי נסכים וואס קומען צוזאמען מיט די זבח, און נישט אזוי ווי נסכים וואס קומען פאר זיך אליינס. סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געוואלט מיינען, הואיל ואמר, היות די תורה האט געזאגט, מנחתם ונסכיהם, אז מען קען ברענגען די נסכים מיט די זבח אפילו בלילה יענע נאכט, אדער און די גמרא זאגט נאכאמאל, די פסוק זאגט נאכאמאל, מנחתם ונסכיהם אפילו למחר די נעקסטע טאג אדער 10 טעג שפעטער, אויב אזוי כנסכים הבאין בפני עצמן דמו זענען similar אזוי ווי נסכים וואס קומט פאר זיך אליינס, because זיי זענען not immediately connected. און מודה רבי שמעון ביי די זאכן איז רבי שמעון מודה דלא ירדו אם עלו זאלן זיי נישט אראפגיין, אזוי וואלט איך געמיינט ווייל ס'איז connected, קא משמע לן לאזט מיך נישט אפגעשערן אז לויט רבי שמעון די נסכים וואס קומען וועגן די קרבן, I don't care how long the distance איז, אפילו דו ברענגסט נעקסטן טאג, אויב ס'איז ארויפגעגאנגען גייט מען עס דארפן אראפנעמען. so די משנה האט אנגעהויבן די פרק וועגן די מזבח און מקדש זאכן וואס qualify ען פאר די מזבח. יעצט ווען יא ווען נישט, לאמיר זען אביסל מער הלכות. זאגט די משנה, אלו אם עלו די פסולים גייט אן די הלכה אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען לא ירדו גייט עס נישט אראפגיין. וואס איז דאס? number one, הלן, א קרבן וואס די בלוט אדער די אימורים זענען געבליבן אין די עזרה past די bedtime, past די צייט וואס ס'האט געדארפט אראפגיין. so בלוט ווייסט מען די bedtime איז ווען ס'ווערט פסול איז די שקיעת החמה, אימורים איז די עלות השחר from the following day. פאר נושא. פשוט ס'ווערט disqualified ווייל ס'האט אדורך די ticking time bomb, די clock, ס'ווערט נותר די נעקסטע טאג, די אימורים וועט אפשר ווערן נותר, נותר געווענליך איז א קרבן, נותר, פשוט פשט פון נותר מיין איך, מיין עם הארצות, פלייש וואס איז געווען ראוי פאר צו עסן, וואס דו האסט א timeline ביז ווען דו מעגסט עס עסן, און האסט געלאזט פאר שפעטער, I don't think דאס גייט אריין officially אין נותר, אט מ'רופט עס אן א לינה, אז ס'האט איבערגענעכטיגט, ס'איז געגאנגען שפעטער ווי די timeline, אדער די שקיעה פאר בלוט, אדער די די עלות השחר פאר די אימורים וואס מ'דארף מקריב זיין אויפן מזבח, והיוצא, א זאך וואס גייט ארויס פון די עזרה נאכן שעכטן, סיי בלוט סיי אימורים וואס ארויס פון די boundaries פון די קלעים פון די עזרה, והטמא, ס'איז געווארן טמא, ושנשחט, מ'האט עס געשאכטן מיט א כוונה. דאס וועט זיין מער מער, יענץ איז מער אזוי ווי פיגול איז חוץ לזמנו. פיגול איז חוץ לזמנו און נאכדעם איז דא חוץ למקומו. פיגול official definition איז צייט. טראכטן פון עסן חוץ לזמנו. חוץ למקומו. נותר איז אז ס'איז איבערגעבליבן it expired. נישט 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 באטראכטן צו למעשה אזוי מיין איך. איך מיין אזוי. יא, I think so. נותר איז נאר די actual קרבן וואס דו מעגסט עסן. ושנשחט מ'האט עס געשחט'ן מיט א כוונה צו שפריצן די בלוט אדער מקטיר צו זיין די אימורים חוץ לזמנו וחוץ למקומו. ושקיבלו פסולין אויב disqualified כהנים האבן מקבל געווען די בלוט אדער א זר האט מקבל געווען די בלוט. וזרקו את דמו אדער פסול'ע מענטשן האבן געשפריצט די בלוט. ווער איז פסול? א זר, א כהן וואס איז טמא, איינער וואס זיצט אן די בגדי כהונה, א אונן, whoever it is, די אלע מענטשן, די אלע זאכן אם עלו לא ירדו, ס'איז ארויף בלייבט עס אויבן. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, שנשחט בלילה, א קרבן וואס מ'האט געשחט'ן ביינאכט, again, מ'קען נאר שעכטן אפיציעל קרבנות נאר בייטאג, ושנשפך דמו, מ'האט אויסגעגאסן די בלוט פון די בהמה, דאס הייסט מ'האט עס אויסגעגאסן נאך די שחיטה פאר מ'האט מקבל געווען די בלוט, ווייל אויב מ'האט שוין מקבל געווען די בלוט האט מען שוין געטון די מצוה אפילו עס האט זיך אויסגעגאסן, קענסטו נעמען א vacuum cleaner און עס recycle ען און צוריק אריינשלעפן און קענסט נאך ווייטער אלעס טון, ויצא דמה חוץ לקלעים טאמער די בלוט איז ארויסגעגאנגען חוץ פון די boundaries, אם עלתה תרד דארף עס יא אראפגיין. דאס הייסט בלוט, לאמיר מדייק זיין, בלוט, נישט אימורים, בלוט וואס איז וואס איז וואס וואס מ'האט געטון די זאך איז ארויס חוץ לקלעים דמה חוץ לקלעים, און ביי די אלע די פסול געשען פאר שפריצן די בלוט האלט רבי יהודה אפילו בדיעבד אם עלו ירדו גייט עס יא אראפגיין. רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט לא תרד ס'גייט נישט אראפ שהיה פסולו בקודש. so רבי שמעון האלט אז די מזבח איז מקדש אפילו קדשים זענען פסול געווארן ביי איינע פון די דריי אופנים וואס רבי יהודה האט אויסגערעכנט, היות זיי זענען פסול געווארן נאכדעם וואס זיי זענען אנגעקומען אין די עזרה, ס'איז בקודש אויב אזוי לא תרד גייט עס נישט אראפגיין. שרבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, כל שפסולו בקודש, דאס איז די guideline, ווי איז געשען די damage, ווי איז געשען די פסול, אין די בית המקדש, הקודש מקבלו, די הייליגקייט האט עס מקבל געווען, ממילא אם עלה לא ירד. לא היה פסולו בקודש, אויב ס'איז געשען שוין פריער, אין הקודש מקבלו, איז די קדושה עס נישט מקבל. אין other words, יעדע קרבן וואס דו ברענגסט צו די עזרה, כשר'ערהייט און ס'ווערט פסול אין די עזרה, ווערט נתקדש דורך די מזבח, אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען, גייט עס נישט אראפגיין, אבער א קרבן וואס איז געווארן פסול פארדעם, איז די מזבח נישט מקדש. ס'דא א שארפע מימרא פון הייליגן קאצקער, אז אלע זאגן אם פגע בך מנוול זה משכהו לבית מדרש. ווייל לכאורה פרעגט די קאצקער, וואס פארדינסטו פון דעם דו ברענגסט אים אריין אין בית מדרש? א מנוול בלייבט א מנוול, יצר הרע בלייבט יצר הרע, וואס האסטו אויפגעטון דו האסט אים אריינגעברענגט אין בית מדרש? מה הועילו חכמים בתקנתם? האט ער געזאגט כדרכו בקודש, אמת, אין בית מדרש איז אויך דא א יצר הרע, אבער דו קענסט נישט צוגלייכן די יצר הרע פון בית מדרש צו די יצר הרע אין די גאס, ס'איז אינגאנצן א אנדערע יצר הרע. so מ'זעט א similar זאך דא אזוי ווי ר' שמעון דא, ר' שמעון אין אונזער משנה. כל שפסולו בקודש, even though ס'איז פסול, אבער היות ס'איז בקודש it's in a different category, איינמאל ס'איז ארויפגעגאנגען, גייט עס נישט אראפ, ס'איז אנדערש ווי די פסול וואס איז נישט בקודש. ווייל אין שלחן ערוך איז דא א הלכה, אפילו א מענטש וואס קען נישט דאווענען מיט מנין, מיט דעם אלעם איז בעסער זאל ער דאווענען אין בית מדרש אן א מנין, ס'איז נאך אלץ בעסער ווי צו דאווענען ביי זיך אינדערהיים. נאר אויב מ'זעט, זאגט רבי דוד שמואל, אז ס'איז דא א חילוק ביחידות צו דאווענען אין בית מדרש versus אינדערהיים, איז זיכער אויב ס'איז דא א מנין אינדערהיים, some people might like wanna hear this, אבער אויב ס'איז דא א מנין אינדערהיים און א מנין אין בית מדרש, איז די קדושה אין בית מדרש סאך גרעסער. אויב מ'זאגט אפילו א יחיד, דאווען נישט אינדערהיים, דאווען אין בית מדרש, איז זיכער ביי א מנין, טאמער האסטו א choice צו דאווענען אינדערהיים אדער דאווענען אין בית מדרש, לכאורה זאל מען דאווענען, זאל מען. okay, כ'האב דאך געזאגט וועם מ'זאגט דאס. א רגע, די צל"ח takes it up a notch. די צל"ח, די הייליגע צל"ח זאגט אזוי, א מענטש וואס האט נישט קיין מחשבה בשעת'ן דאווענען, אדער די מחשבה פליעט אים אזוי, ס'פליעט אים פארט אוועק אויף א ווייטע ווייטע וועג בשעת'ן דאווענען, איז עס similar צו א קרבן וואס איז פסול פון חוץ למקומו. אבער טאמער ס'איז בקודש, ס'איז אין בית מדרש, איז עס די קודש מקבלו, אם עלו לא ירדו, דו ביסט נישט דא, it's completely in a different place, מה שאין כן אינדערהיים האסטו נישט די מעלות, און ממילא ווען דו האסט די ברירה at least די ווייב וועט נישט זיין בייז, עס וועט נעמען נאך אפאר מינוט, איז אפשר כדאי צו גיין אין בית מדרש. link up. Zoom, דאס איז נאך Zoom. ס'דא א מנין line פאר מענטשן וואס זענען אין האספיטאל. ווייסט ביי קאוויד די חבד שלוחים האבן דאס געטון ביי קאוויד. ווייסט אויב זיי האבן געזאגט קדישים צו נישט אבער ס'דא א מנין אויפן פלאץ און מ'קען אריין zoom ען און מיט מיט ענטפערן מיט זיי אבער נישט אז די מנין איז נאר Zoom, Zoom אליינס לכאורה doesn't qualify. כ'זאג מסתמא איז דא א מנין אויפן פלאץ און מ'קען אריינלייגן. יא. schedule, routine. יא. א mic איז א שאלה, ס'דא פלעצער ווי מ'וועט נישט מאכן קיין ברכה ביי א חופה, גרויסע רבי'שע חתונות וועט מען אויסלעשן די mic, ס'זאל נישט זיין, מ'זאל נישט ענטפערן אמן, ס'איז א ברכה לאמן לבטלה. ער זאל פרעגן זיין רב וואס צו טון. Anyway, ואלו שלא היו פסולים בקודש, די following list איז זאכן וואס זענען נישט פסול געווארן ביי קודש, הרובע והנרבע, א בהמה וואס האט געטון א עבירה מיט א מענטש, והמוקצה, מ'האט עס אפגעשיידט officially מקריב צו זיין פאר עבודה זרה, מ'האט נאך גארנישט געטון, it was dedicated לכבוד די עבודה זרה, והנאבד, מ'האט שוין למעשה געדינט עבודה זרה, והאתנן, מ'האט געצאלט א פרוי וואס האט געטון א עבירה, דאס was די payment, די בהמה, והמכור, מ'האט עס פארקויפט פאר א הונט, מ'האט עס exchanged געבארערט פאר א כלב, והכלאים, א בהמה וואס איז ארויסגעקומען פון צוויי different breeds, א כבש און א עז, והטריפה, ס'איז designated על פי דרך הטבע ס'גייט שטארבן within די נעקסטע 12 חדשים due to injury or illness, והיוצא דופן, ס'איז נישט ארויס די natural וועג פון די מאמע, ובעלי מומין. אבער רבי עקיבא מכשיר בבעלי מומין, אין די גמרא וועט מען זעהן ס'איז נישט סתם across the board אלע בעלי מומין, נאר אזוי ווי א cataract פון א אויג, היות ביי א פייגל איז א cataract א אויג זאך נישט קיין injury, ס'דארף פעלן, ס'איז נישט considered א מום, ס'דארף פעלן א אבר, אויב אזוי זאגט רבי עקיבא אפילו ביי א בהמה, דאס איז אויך נישט considered א מום. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, דוחה היה אבא את בעלי המומין על גבי המזבח, אז זיין טאטע, רבי חנינא סגן הכהנים זיין טאטע איז דאך געווען א גרויסער כהן, איז געווען א כהן גדול, ער פלעגט אראפשטופן any מום האט ער יא אראפגענומען פון די מזבח, און די גמרא וועט מען שוין זעהן exactly וואס האט רבי חנינא דא צוגעלייגט אויף די ווערטער פון די תנא קמא. זאגט די משנה כשם שאם עלו לא ירדו, אזוי ווי אונז האבן געזאגט אז אויב איז עס ארויפגעגאנגען קען עס נישט אראפקומען, זאלסטו וויסן there is a other flip to the coin, כך אם ירדו, if for whatever reason איז עס שוין אראפגעקומען, ס'איז געווען אויבן, but יעצט איז עס אונטן, לא יעלו קען מען עס נישט צוריק ארויפלייגן, so any קדשים וואס די דין איז אם עלו לא ירדו, if for whatever reason, ס'געווען עפעס א פלעם איינער האט עס געטון זייער שנעל, it's downstairs, לייג עס נישט צוריק ארויף. וכולן שעלו חיים לראש המזבח, ירדו, ס'לויפט ארויף א בהמה אויפן ramp, אויפן כבש, דארפסט אים אראפנעמען און דארפסט אים שעכטן אונטן. עולה שעלתה חיה לראש המזבח, תרד, א עולה וואס איז ארויפגעלאפן דארף מען אראפנעמען. שחטה בראש המזבח, אויב למעשה דער שוחט האט געכאפט שנעל, דער כהן האט עס געכאפט און האט עס געשחטן אויפן מזבח, נעם עס נישט אראפ. יפשיט וינתחה במקומה, טו אלע עבודות טו עס אויפן מזבח, ענדיג עס, עס איז ארויפגעגאנגען, עס איז געשחטן, אויב אזוי זאל עס נישט אראפגיין. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, ס'דא דריי מיעוטים, זאת היא און העולה, הרי אלו שלושה מיעוטים, די תורה רעדט די פאר די אין ספר ויקרא זאת תורת העולה היא העולה על מוקדה, און די זאת און היא זענען ביידע מיעוטים, דווקא דאס, דווקא די בהמה זאל בלייבן אויפן מזבח אם עלו און זאל עס נישט אראפגיין, אבער קדשים פסולים אנדערע קען מען יא אראפ נעמען, די זעלבע זאך די העולה מיט די ה' הידיעה, certain עולות איז דא די הלכות אבער אנדערע עולות איז נישט דא די הלכות מען דארף פון אראפ נעמען, so וואס בין איך ממעט, פרט לשנשחטה בלילה איז one, אויב מען האט געשחטן ביינאכט אפילו עס איז עלו זאל מען עס אראפ נעמען, ושנשפך דמה עס האט זיך אויסגעגאסן די בלוט ושיצא דמה חוץ לקלעים וואס ביי דיר שאם עלתה אפילו עס איז שוין ארויף געגאנגען תרד דארף מען עס נאך אלץ אראפ נעמען. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט עולה, ס'שטייט אין פסוק עולה, איני ווייס איך נאר, אלא עולה כשרה, א כשר'ע עולה אדער any אנדערע כשר'ע קרבן, דאס קען בלייבן אויף די מערכה פון די מזבח א גאנצע נאכט. מנין לרבות אפילו קדשים פסולים, אזוי ווי א בהמה פון א קרבן שנשחטו בלילה, וואס מ'האט גע'שחט'ן ביינאכט, ושנשפך דמה ושיצא דמה חוץ לקלעים והלן, וואס האט איבערגענעכטיגט די צייט, והיוצא, ס'איז ארויסגעגאנגען פון די territory וואו ס'דארף צו זיין, והטמא, ושנשחט מיט א כוונה צו שפריצן די בלוט אדער מקטיר צו זיין, די צו עסן די פלייש חוץ לזמנו וחוץ למקומו, ושקיבלו פסולין, disqualified מענטשן האבן מקבל געווען די בלוט וזרקו את דמו אדער זיי האבן געשפריצט די בלוט, הניתנין למטה, בלוט וואס באלאנגט אן די lower half פון די מזבח למטה מחוט הסיקרא, שנתנן למעלה, אדער פארקערט, למעלה, זאכן וואס באלאנגען אויבן, שנתנן למטה, מ'האט עס געלייגט אונטן, והניתנין בחוץ, זאכן וואס באלאנגען אויף די outside מזבח, שנתנן בפנים, בפנים, שנתנן בחוץ, ופסח וחטאת ששחטן שלא לשמן, די קרבנות וואס מ'האט געשחטן אן לשם די מצוה, מנין וויאזוי ווייס איך אז אפילו ביי די פעלער, אויב ס'איז ארויפגעגאנגען זאל דאס נישט אראפגיין, תלמוד לומר שטייט אין פסוק תורת העולה, ריבה, די תורה האט מרבה געווען תורה אחת, one rule לכל העולים, פאר anything וואס גייט ארויף אויף די מזבח, שאם עלו לא ירדו, it's on, I don't care what the issue is, גייט עס נישט אראפ. So אויב אזוי, איך האב דא מרבה געווען פארשידענע זאכן וואס תנא קמא האט זיך געדינגען. יכול וואלט איך געוואלט מיינען everything, anything, anything across the board, anything מיינט אלעס. שאני מרבה אפילו הרביע והנרבע והמקצה והנאבד ואת המחיר וכלאיים מיט טרייפה ויוצא דופן, אז דאס אויכעט אם עלו לא ירדו אפילו די מיסע בהמות, זיך געטון מיסע עבירות מיט זיי, תלמוד לומר שטייט אין פסוק זאת תורת העולה, קומט מען ממעט זיין, ס'לערנט אונז ביי certain פלעצער איז יא דא די rule אז מ'דארף עס אראפנעמען. איי, so דו האסט זאכן ביסט מרבה און דו האסט זאכן וואס ביסט ממעט. און מאי ראית לרבות את אלו די אלע די first group האסטו געזאגט אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען גייט עס נישט אראפ, ולהוציא את אלו די second group אפילו ס'איז ארויפגעגאנגען גייט מען עס יא אראפנעמען. איי אחר שריבה הכתוב די תורה האט מרבה געווען פארשידענע פסולים, און מיעוט נעט ממעט געווען אנדערע, גיי איך מאכן די guideline, I make this the cut off. מרבה אני את אלו איך גיי מרבה זיין די פון די first group שהיו פסולים בקודש וואס איז געשען אין די בית המקדש, און מוציא אני את אלו איך גיי disqualify ען די וואס שלא היו פסולים בקודש וואס די פסולים זענען געשען פארדעם, those are not qualified. So זעהן מיר דא א אינטערסאנטע זאך, די מזבח איז מקדש פסולים, ס'איז זאכן וואס זענען disqualified, און די דעת בעל הבית וואלט געקענט אפשר זאגן, אה, די הייליגע מזבח, anything that's not perfect דארף אראפגיין, ס'איז מער sensitive ווי אנדערע פלעצער, מ'זאל נישט מקבל זיין קיין פסולים. נאר מ'זעהט פארקערט, מיט די רוב הקדושה קען עס נאך אלץ מקבל זיין פסולים. רבי שמואל אורבאך ברענגט אין זיין ספר בשם רבי יחזקאל מישקאווסקי, פאר די מלחמה איז ער געווען רב אין קרעניק, אדער ווי גאליציאנער וואלט געזאגט קרעניק, און ער איז געווען שפעטער א ראש ישיבה אין ארץ ישראל, איך מיין אין כפר חסידים, איך בין נישט זיכער, בקיצור ברענגט ער פון אים א געוואלדיגע ווארט, ער זאגט, מען זעט ווען רבי שמעון בר יוחאי איז ארויס פון די מערה נאך 12 יאר, דערציילט די גמרא, ער האט געזען מענטשן זענען אקערן, זיי זייען איין, ער האט געגעבן א קוק מיט די הייליגע אויגן און זענען פארברענט געווארן, ער האט געזאגט מניחין חיי עולם, מניחין חיי עולם ועוסקין בחיי שעה, ווי קען מען דאס פארשטיין? זאגט דער אייבערשטער, וואס, ביסט ארויסגעגאנגען פון די מערה חרוב צו מאכן די וועלט, גיי צוריק אריין אין די מערה פאר נאך 12 חדשים. פרעגט א געוואלדיגע קשיא, וואס האט גורם געווען ער זאל צוקומען צו די מדריגה צו קוקן מיט אזעלכע שארפע אויגן ווייל ער איז געווען אין די מערה? You messed up, גיי צוריק אריין און ווער נאך פארפרומט, ווער נאך ערגער, וואס האט די אייבערשטער געמאכט, כ'מיין כביכול מ'טאר נישט אזוי זאגן, וואס גייט מען פארדינען מיט דעם וואס מ'גייט צוריק אריינגיין אין מזבח, אריין אין די מזבח, אין די מערה אריין, מ'וועט ווערן נאך מער פארברענט. האט ער געזאגט א געוואלדיגע יסוד, 12 יאר איז ער געווען אין די מערה, האט זיך אים ארויפגעברענגט צו אזא הייליגע מדריגה, ער האט נישט געקענט סובל זיין עולם הזה. און ווי ער איז געגאנגען האט ער פארברענט, ער האט געדארפט האבן נאך 12 חדשים ארויפצוגיין נאך א מדריגה, ער זאל קענען סובל זיין אפילו פסול'ע מענטשן, מענטשן וואס זענען נישט אויף א הויכע מדריגה, so די 12 חדשים was additional education, ער זאל קענען סובל זיין אנדערע מענטשן, דאס זעט מען ביי די מזבח אויך, מרוב קדושתו יא האט געקענט סובל זיין אפילו פסול'ע זאכן אפילו פסולים. זאגט די גמרא ורבי יהודה מייתי לה מהכא, רבי יהודה לערנט ארויס זיין שיטה פון דא, אין other words ער לערנט ארויס אז קדשים פסולים חוץ פון די וואס זענען יוצאים מן הכלל גייען נישט אראפ פאר א אנדערע סברה וואס מ'גייט זעהן אין די following ברייתא. So רבי יהודה האלט די דריי מיעוטים זאת היא און העולה, קומט ממעט זיין דריי פסולים certain דריי וואס איז געשעהן פאר די זריקה, אבער ער איז מודה אז די מזבח איז מקדש קדשים וואס זענען פסול געווארן אויף אנדערע אופנים, included אין דעם זענען די וואס זענען פסול געווארן פאר די זריקה, און די ברייתא גייט מבאר זיין די reason פארוואס אנדערע קדשים וואס זענען פסול גייען יא ווערן הייליג דורך דעם מזבח. So ער זאגט אזוי, מה אמרו לן בדם כשר, פארוואס זאגט מען אז בלוט פון א קרבן וואס מען האט נאכנישט געשפריצט אויף דעם מזבח ביז נאך די שקיעה, ס'איז געגאנגען past its bedtime נאך די אינדרויסן פון די מזבח, ס'איז פסול לזריקה, אבער בדיעבד זאגט מען אם עלה לא ירד. פארוואס? ווייל איך האב דיך ווייזן שהרי לן כשר באימורין. אונז זעהן מיר ס'דא די קאנצעפט פון זאכן וואס זענען געגאנגען past די שקיעה, it's okay. ביי אימורים בדיעבד איז עס כשר א גאנצע נאכט, right? עס מעג דאך מקטיר זיין א גאנצע נאכט, קען דאך ארויסלערנען אפילו די בלוט וואס איז זמן איז די שקיעה, בדיעבד okay ס'איז געגאנגען אם עלו לא ירדו. לן באימורין כשר, past זיין עלות השחר, שהרי לן כשר בבשר, די שלמים ווייסט מען קען מען עסן פאר צוויי טעג, so מען זעהן מיר ס'איז דא פלייש וואס זענען כשר פאר צוויי טעג, אויב אזוי בדיעבד אם עלו לא ירדו אפילו מען רעדט וועגן די אימורים וואס מען האט מקריב געווען. יוצא עס גייט ארויס פון די guidelines, וועל איך דיר ווייזן, ס'דא אזא יסוד שהיוצא כשר בבמה, די במה איז געווען מיט אין די גאנצע, אין די גאנצע, אין די גאנצע ארץ ישראל, ווי ס'ווי מען נאר געווען האט מען געקענט שעכטן א בהמה, אויב אזוי זעהן מיר ס'איז דא אזא זאך אז אינדרויסן פון די official guidelines it still qualifies, בדיעבד אם עלו לא ירדו. טמא, ווייסט מען ס'דא א פאל ווען ס'איז מותר הואיל והותר לעבודת ציבור, לאמיר זאגן פסח די גאנצע עולם איז טמא, קען מען עס מקריב זיין בטומאה. חוץ לזמנו, לאמיר זאגן פיגול, הואיל ומרצה לפיגולא, דאס איז א יסוד אונז האבן שוין געהאט אנהייב פון די מסכתא, אונז ווייסן אז די שפריצן די בלוט האט עס qualified, ס'איז כאילו מ'האט געשפריצט די בלוט כשר'ערהייט און מחייב צו זיין כרת אויף די מחשבה, ווייל מ'איז נאר חייב כרת, פיגול דארף זיין pure פיגול, no other פסול involved, so ס'איז כאילו, מ'קוקט עס אן מיט certain גלעזער כאילו ס'איז א כשר'ע קרבן, so even though ס'איז שוין פסול אלס די מחשבה, but that's the only עוולה וואס ס'האט, so ס'האט די קולא אז ס' considered די זריקה אזוי ווי ס'איז געשען בכשרות, איז די אימורים איז אויך דא, ס'איז כאילו ס'איז כשר אם עלו לא ירדו. חוץ למקומו אז ס'איז כשר בדיעבד, ס'איז געשען מיט א מחשבה, מ'האט עס גע'שחט'ן מיט א מחשבה פון חוץ למקומו מ'גייט עס עסן אדער מקטיר זיין חוץ למקומו, פארוואס בדיעבד דמעלי לא ירדו, הואיל ואיתקש לחוץ לזמנו, חוץ למקומו גלייכט מען צו צו חוץ לזמנו, און ממילא נוצט זיך די יסוד אז מעלי לא ירדו. שקיבלו פסולין וזרקו את דמו, disqualified כהנים אדער א זר האבן עס מקבל געווען, וויאזוי ווייס איך אז לא ירדו? ווייל בהנך פסולי דחזו לעבודת ציבור, מ'רעדט וועגן אזעלכע סארט פסולים, למשל א כהן וואס איז טמא, וואס ס'דא certain מציאות'ן וואס זיי מעגן יא טון די עבודה טמא'נערהייט, ממילא בדיעבד דמעלי לא ירדו. פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו זאגן לן באימורים איז כשר, ווייל איך זע לן בבשר, און יוצא לערן איך ארויס פון א במה. וכי דנין דבר שלא בהכשרו מדבר שבהכשרו, לאמיר טראכטן פאר א second, דער קרבן שלמים קען מען עסן פאר 2 טעג, נישט א בדיעבד'יגע זאך, דאס איז officially זיין מצוה, דער במה קענסטו עסן די פלייש אפיציעל אין גאנץ ארץ ישראל, וויאזוי קענסטו ארויסלערנען איינעם וואס האט עובר געווען די official guidelines פון א פלאץ ווי ס'איז אפיציעל כשר? Imagine איך זאג דיך מען מעג עסן יום כיפור, פארוואס? ווייל מען זעט מען מעג עסן מצה יום כיפור, ערב יום כיפור, ס'איז א, וואס גלייכסטו מיך דא צו? נאר וואס דען ווען איך זאג אז ס'איז מותר פאר א יולדת צו עסן יום כיפור, פארוואס? ווייל איך זע אז פיקוח נפש איז מותר, okay דאס קען איך פארשטיין, א יולדת איז אויך somewhat פיקוח נפש, it's fine, מעג זי אויך, ס'איז אין די זעלבע מדריגה, אבער שלא בהכשרו מהכשרו, דאס איז נישט קיין וועג ווי אזוי צו לערנען. זאגט די גמרא, let me set the record clear, תנא אזות תורת העולה רובא סמיך ליה, די תנא לערנט ארויס פון די זאת תורת העולה, anything וואס איז ארויפגעגאנגען איז כשר, everything else איז אסמכתא בעלמא, but די real לימוד קומט פון זאת תורת העולה, נישט איך לערן עס ארויס פון די אלע פלעצער, דאס איז just like extra credit, cherry on the cake, נאך עפעס א רמז ווי מ'זעט אזא יסוד, ממילא I feel a little better with it, but דאס איז נישט official מקור. אין די פרשה די וואך זעט מען די מעשה פון אשת פוטיפר מיט יוסף, און רשי שרייבט אינטערעסאנטע ווערטער, אז לשם שמים נתכוונו, זי האט אינזין געהאט לשם שמים, פארוואס זי האט געזען באסטראלאגיע אז זי וועט האבן קינדער פון יוסף, זי האט נישט געוואוסט טאמער ס'איז פון איר אדער פון איר טאכטער, ממילא זי האט אינזין געהאט לשם שמים. אביסל פרי אין די פרשה זעהן מיר א similar זאך, תמר און יהודה, זי האט אויך געמיינט לשם שמים זאל האבן קינדער פון יהודה, אבער לכאורה איז זייער שווער, פארוואס אשת פוטיפר גייט אראפ אין די history books להבדיל, אין די תורה אלע קינדער ווייסן א גרויסע משעת, זי האט געפייניגט, געטון א terrible זאך. תמר, א צדיקת, נישט סתם א צדיקת, מלכות בית דוד, משיח קומט ארויס פון איר. ווי פארשטייען מיר די חילוק אויב ביידע זענען געווען לשם שמים, פארוואס איז דא אזא דראסטישע חילוק how we label it and we categorize it? זאגט הרב קאפלמאן, די חילוק איז זייער קלאר. וויאזוי גייט זיין ווען ס'איז געווען issues אין די story? תמר, מ'האט איר געזאגט מ'גייט איר הרג'נען, האט זי געשיקט א רמז, למי אלה לא אנכי הרה, זי האט נישט געזאגט פון ווער ס'איז, זי איז געווען גרייט צו פארברענט ווערן, אבי נישט צו פארשעמען יהודה, פון דא האט מען ארויסגעלערנט די יסוד, נוח לו לאדם להפיל עצמו לכבשן האש, ואל יבוש פני חברו ברבים, אזא יסוד, זי איז געווען גרייט געהארגעט צו ווערן, it didn't go according to plan, אבער זי איז גרייט געהארגעט צו ווערן דערפאר. אשת פוטיפר, וואס איז געשען? יוסף אנטלויפט, הייבט זי אן שרייען, זי מאכט בלבולים, שקרים אדירים, פארוואס זיך אליין צו ראטעווען, צו ראטעווען איר status און אריינווארפן יוסף אין גריב אריין. דאס איז די יסוד. א מענטש וואס טראכט וועלכע, ער טוט א מעשה לשם שמים, ער מיינט די אייבערשטער, טראכט פאר א second, אויב ס'גייסט וויי טון אנדערע מענטשן, אדער גייסט קאליע מאכן, אויב א אנדערע מענטש וועט דיך קאליע מאכן, אנדערע מענטש וועט דיך וויי טון, גייסטו אויך זאגן I'm ready to move away, לשם שמים, איך האב נישט קיין חשבונות, אדער דעמאלטס גייט מען שעכטן א האלבע וועלט, ווייל מיין לשם שמים איז pushing me to do it. דאס איז די חילוק צווישן תמר און אשת פוטיפר, ס'איז געגאנגען אביסל שווער, דעמאלטס קען מען זען לשם שמים, וואסערע level of לשם שמים, תמר אינגאנצן, משיח, מלכות בית דוד, אשת פוטיפר, יא, זי האט זוכה געווען צו אידישע קינדער, אבער אין די books גייט זי אראפ אלס א משעת, זאל יעדער איינער נוצן דאס פאר זיך אליינס, אין אלע זיינע מצבים. Thank you for listening and have a wonderful evening.